Bismillahirrahmanirrahim. Wa'alam lan waruha sira annahu sallallahu alaihi wasallam ing setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulida iku den lahirake sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sahihi miturut kaul kang sahih iku ing datulul fajri ing dalem nalikane muncule fajar yaumal isnaini ing dalem dina Senin bisnatai asyrota ing dalem tanggal rolas lailatan apane wengine mandut kang wis kelaku apa laila min Rabiul Awwali saking Rabiul Awal amal fili ing dalem taun fil kila den dawuhe yaumul fil ing dalem dinane fil bagelan lan den dawuhe qoblahu ing dalem sadurunge yaumul fil waqala al-Qurtubi waqala al-Matur al-Qurtubi sapa Imam Qurtubi ba'dahu ing dalem sawise yaumul fil bi khamsina kelawan 50 yauman apane dinane. Yang perlu diketahui selanjutnya adalah bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad SAW itu dilahirkan di hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Itu kaul yang sahih. Meskipun ada yang mengatakan bahwa ada yang mengatakan hari Fil atau hari Gajah. Ada pula yang mengatakan sebelumnya, sebelum tahun Gajah. Ada yang mengatakan sesudah tahun Gajah selang 50 hari. Itu menurut Imam Qurtubi. Jadi 50 hari sebelum kelahiran Nabi Muhammad, Mekah itu diserang oleh tentara Gajah. Tapi untuk menghormati akan dilahirkannya Nabi Muhammad, pasukan Gajah tersebut dibinasakan oleh Allah. Jadi dalam surat Al-Fil itu faja'alahum ka'asfin ma'kul. Jadi mereka binasa itu seperti daun yang dimakan ulat karena dilempari dengan batu dari neraka jahim. Wawulida sallallahu alaihi wasallam wawulida lanten lahirake sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rafi'an basarahu rafi'an hale wong kang ngangkat basarahu ing peningale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila samai maring langit wadian tur wong kang dele yatehi ing astolorone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil ardi ing bumi mahkulan kali wong kang den celaki nalifan tur wong kang resik masruron tur kang pedhot pusere ay maktu usri tegese kang pedhot pusere maktunan tur kang sunat ay ala suratul maktuni tegese ngatasi bentuk kang den sunat. Wakilalan den dawake khitanahu ngitan hu ing Kanjeng Nabi jatuhu sapa mbahe Kanjeng Nabi sabiun ing dalem umur 7. Wal adnahu lan utawa luwe sadurunge 7. Wa jama'alan den kumpulake bainauma ing dalem antarane maktunin lan khitanau jatuhu bi annahu kelawan satemene Kanjeng Nabi ya jusu iku wenang
apa ayakuna yen to ono sapa kanjeng Nabi wulida iku den lairake sapa kanjeng Nabi maktunan hale wong kang wis den sunat khitanan lawan khitan huiru tamin kang durung sempurna kama kaya barang wakang utama al-ghalibu ing dalam umume fil mauludi ing dalam kang den lairake maktunan kali kang den sunat fatammimu mongko nyampurnake sapa jaduhu bae kanjeng Nabi khitanahu ing khitan kanjeng Nabi wakilan den dawake khitanahu ngitan ing kanjeng Nabi Jibril sapa malaikat Jibril yauma syaqi qalbi ing dalem dinone bedel dodohe kanjeng Nabi inna murtiati ing dalem nalikane oleh nyesep sapa kanjeng Nabi Halimata ing ibunda Halimah. Jadi ketika Nabi dilahirkan itu Nabi mengangkat pandangannya ke atas, ke langit. Terus tangannya menyentuh bumi. Nah, posisi kanjeng Nabi itu meripatnya atau matanya itu sudah seperti celaan itu. Terus sudah bersih, tubuhnya sudah bersih. Terus tali pusarnya sudah dipotong. Nah, terus sudah dikhitan. Ada yang mengatakan yang mengkhitan itu kakeknya, ya ini Abdul Muthalib ketika Nabi berusia 7 hari. Lalu ada pula yang menyatakan bahwa yang mengkhitan itu malaikat Jibril ketika Nabi menyusu di ibunda Halimah, yaitu ketika dada Nabi dioperasi sama malaikat Jibril dibersihkan, artinya dibersihkan. Nah, untuk menggabungkan pendapat-pendapat itu ya mungkin saja ketika lahir itu sudah dikhitan tapi khitannya belum sempurna. Kemudian oleh kakeknya disempurnakan. Warwalan dan riwayatake annahu sallallahu alaihi wasallam saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takallama iku dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda khuruji ing dalem nalikane metune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimpat li ummihi saking wetenge ibune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi jalalu rabbi mulia-muliane pangeran ingsun Ar-Rafi'i kang luhur Ar-Rafi'u kang luhur wakilalan den dawake kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila Allahu akbar Allahu ta'ala akbar iku zat kang agung kabiron tur kang agung tenanan walhamdu taskabane puji lillahi iku kagungane Allah kasiron kelawan akeh wa subhanallahi mau suci Allah sapa Allah bukrotan ing dalem waktu esuk wasulan ing dalem waktu sore. Jadi ada satu riwayat menyatakan bahwa ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluar dari perut ibunya atau dilahirkan di dunia itu sudah berkata, jadi sudah bersabda. Sabdanya itu apa? Jalalu Rabbi Rafi, wahai Tuhanku yang agung dan yang maha tinggi. Ada lagi yang menyatakan bahwa ketika dilahirkan Nabi itu mengucapkan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa
yumkin ulan kongang al jam'u apa ngumpulake bainahuma ing dalem antarane jalalu rabbi rafi lan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadi ada kemungkinan juga dua-duanya diucapkan. Jadi setelah mengucapkan jalalu rabbi rafi langsung lalu mengucapkan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Waruwilan dan riwayatake al khilafu apa persulayan fi mahalli khuruji ing dalem nggon medale Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mim batni ummihi saking wetenge ibu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini ada perbedaan keluarnya Nabi Muhammad SAW dari perut ibunya. Wakilalan den dawuhake apa annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja iku metu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min tahti suratiha saking ngisor wudele ibune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fata'amtu mongko nyuwun paham sapa ingsun fil hali ing dalem sanalika wa malilan lawan pondo ila hadza maring ikilah khurujuhu syekhona ing guru kita Muhammad hasbunallah rupane Muhammad hasbunallah. Jadi ada sebuah riwayat menyatakan sesungguhnya Nabi Muhammad SAW ketika dilahirkan itu sudah bisa berbicara. Jadi Nabi Muhammad SAW ketika dilahirkan sudah bisa berbicara. Apa yang diucapkan oleh Rasulullah atau apa yang disabdakan oleh Rasulullah yaitu jalalu rabbi rafi Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Jadi kalau dikumpulkan dulu kan seperti itu. Lalu ada perbedaan riwayat lagi dari mana Nabi keluar dari perut ibunya atau dilahirkan. Dari mana Nabi dilahirkan? Ada yang mengatakan ya dari umumnya jalan manusia. Ada pula yang mengatakan Nabi dilahirkan dari bawah pusat ibunya, dari bawah pusat ibunya. Jadi ini pendapat yang kedua seperti itu. Tadi seperti kalau sekarang ya seperti orang yang dioperasi, tidak lewat jalan umum, tapi lewat jalan khusus. Tapi itu riwayat yang lebih lengkap lagi ada di Perjanji. Jadi Nabi Muhammad SAW itu dilahirkan itu tidak melalui jalan umum, tapi lewat bawah pusat ibunya itu kalau sekarang ya semacam dioperasi seperti itu. Jadi terbuka sendiri otomatis. Setelah Nabi keluar ya otomatis tertutup. tertutup dan tidak ada bekas sama sekali. Kalau operasi kan ada bekas jahitan, tapi dalam diri Ibunda Aminah tidak ada bekas sama sekali. Meskipun tubuhnya mengeluarkan api itu membuka, tapi tidak ada bekas luka. Jadi dilahirkan itu kaul yang sahih yang dijelaskan dalam kitab Barzanji atau kitab Maulidun Nabi yang lainnya itu ada seperti itu. Yang menunggui kelahiran Nabi itu Sayyidah Maryam sama Sayyidah Asia. Itu ada di kitab Barzanji.
Warwalan dan riwayatake al khilafu apa perselarayan aindul kalimane fi hamli ummihi ing dalem hamile ibundahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakilat mongko den dawuhake apa annaha satamune ummuhu lam tajid iku ora pisan-pisan den temu li hamlihi maring hamile Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah masakli ing luwe abote bobot. Jadi ada sebuah riwayat yang menyatakan bahwa ketika ibunda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau ibunda Aminah ketika mengandung Nabi itu tidak ada beban sama sekali, ya seperti orang tidak mengandung gitu. Jadi kan biasanya kalau ada orang mengandung kan sedikit-sedikit capek atau apa, itu tidak ada sama sekali. Jadi seperti biasa, seperti tidak mengandung, jadi nggak ada beban sama sekali. Riwayat itu riwayat al-masyhur kang kuncoro annaha satamene ummuhu lam tajid iku ora pisan-pisan den temu lidzalika maring mengkono-mengkono sako syai'an babar pisan. Jadi riwayat yang paling masyhur itu yang kedua itu tidak ditemukan sama sekali. Tidak Allah masak atau sakolnya saja tidak ada. Jadi apa sakit yang berat, sakit pun tidak ada. Jadi rasa capek apapun itu tidak ada sama sekali. Wa jamalan dan kumpul lagi baina riwayat ini yang dalam antara riwayat loro bi anal awalu kelawan sak temene kang kawitan bianal awal kelawan sak temene kila kang kawitan iku fi awal hamli ing dalem awitane bobot. Wal akhir lan utawi kila kang guri iku fi akhirih ing dalem akhire bobot. Lidaka supaya tumibo apa hamluhu mukhalafatun iku nulayane mukhalafatul adat iku nulayane adat. Fihima ing dalem karone ula wasani. Jadi kalau kedua riwayat ini digabungkan, sebenarnya kan riwayat ini senada. Tapi kalau digabungkan berarti yang pertama itu tidak ada rasa berat sama sekali dalam mengandung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu di fase awal mengandung. Terus di fase akhir mengandung ya tidak ada berat sama sekali. Jadi yang pertama tidak ada yang sangat berat, kemudian tidak ada berat. Jadi keduanya ya hampir sama, senada. Jadi intinya ibunda Aminah ketika mengandung Nabi Muhammad SAW tidak ada beban sama sekali. Tidak seperti umumnya wanita yang mengandung di dunia. Jadi tidak umum, jarum tetap ada rasanya, ada rasa gimana itu kan jelas ada. Tapi ibunda Aminah tidak ada, ya, seperti biasa. Kalau aktivitas seperti biasa itu tidak ada pengaruhnya. Hatta ya'lamu sehingga den weruhi apa anakula umurihi sak temene saben-saben pira-pira perkara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khariqatun iku nulayani lil adati maring umum. Jadi sehingga perlu diketahui bahwa apapun yang bertalian
apapun permasalahan yang berhubungan dengan Nabi Muhammad SAW itu khariqul adat. Jadi ini tidak sesuai dengan adat. Jadi ketika masih dalam kandungan aja tidak sesuai dengan adat. Setelah dilahirkan ya tidak sesuai dengan adat umumnya bayi lahir kan menangis dulu, ini tidak. Kama kaya keterangan kala kang ndhawuhake Ibnu Hajarin sapa Ibnu Hajar. Qalat dawu Aminatu sapa Ibunda Aminah lima maring perkara mangdo kang wis kliwat apa ma li iku kedue ingsun minal layali saking pira-pira wengi wal ayami lan pira-pira dina di asatu asyurin apa sangang wulan alat tamami ing antase sampurna ing antase sampurnane disanta asyur akhodha ngalap sobe akhodhani ngalap li ing ingsun ma apa perkara ya khudu kang ngalap sapa anisau pira-pira wadon menatolki saking tolak. Walam yaduru lan ora ana kang ngrewangi ingsun sapa ahadun wong suci minal khalqi saking makhluk. Wa ini lan satemene ingsun wahidatun iku wong kang ijen fi mangzili ing dalem omah ingsun. Abdul Muthalib hale utai Abdul Muthalib iku fi tawafihi ing dalem tawafi Abdul Muthalib. Layak lamu ora ngaweruhi sapa Abdul Muthalib ing kindo habli ing tutuke bobotan ingsun. Roa itu ningali sapa ingsun kotaatan ingkang rampung minat toiri saking manuk manakiriha kang utawi tutuke toir iku minal yakuti saking yakut alhamari kang abang kondo-kondo teman-teman nutupi apa toir hajaroti ing watu ingsun ya jenahatin kelawan pira-pira suwine toir kan zamruti kaya zamrut alhamdulillah kang ijo. Jadi diriwayatkan dari Ibnu Hajar bahwa ketika suatu malam ketika usia kandungannya sudah 9 bulan itu Sayyidah Aminah kebetulan pada hari itu sendirian di rumah, tidak ada yang menemani. Biasanya kan yang menemani kan Sayyid Abdul Muthalib atau ayah mertuanya, jadi kakeknya Nabi itu sering menemani Ibunda Aminah. Tapi ketika itu Abdul Muthalib sedang tawaf sehingga tidak mengetahui bahwa Ibunda Aminah akan melahirkan. Nah, ketika Ibunda Aminah melahirkan itu malah yang memberitahu dulu itu seekor burung dari paruhnya, yang paruhnya itu dari yakut merah. Kemudian sayapnya itu menutupi Ibunda Aminah. Nah, sayapnya itu kan zamrutil akhdar. Jadi sayapnya itu dari zamrud hijau. Jadi pada riwayat ini Ibunda Aminah itu sendirian di rumah ketika akan melahirkan Nabi Muhammad. Tapi dalam berjanji itu yang menunggu kelahiran Nabi Muhammad itu Sayyidah Maryam sama Sayyidah Asiyah. Itu riwayat yang lebih detail. Tapi kalau rezeki mukasyafah
Kalau dari segi mukasyafah boleh menggunakan itu, tapi kalau secara syariat ini jadi ada ditemani seekor burung yang menutupi ketika beliaunya melahirkan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tambihun utawi iki iku ana pepeling. Koding takoda teman-teman wis kumpul. Apa alijma'u kesepakatan. Ala anna Makkah ing atase sak temene Mekah. Wal Madinah lan Madinah. Afdalul baqa'i iku luwih utama-utamane panggonan. Wa tafaqalan sepakat al a'immatus salah satu sapa pira-pira pimpinan salah satu kang telu ala anna Makkah ing atase sak temene Mekah afdalu iku luwih utama minal Madinati saking Madinah. Wa aksun lan utawi pendapat sewali'e Malikun sapa Imam Malik. Wal khilafu turkan nulayani a'immatas salasa fi huril baqiati syarifati ing dalem netepake kamulyaane alatik kang tandha manat kang mengko Allahu sallallahu alaihi wasallam ing pira-pira anggotae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila namun ora faya mongko utawi maka amdolu iku utama minas samawati saking pira-pira langit wal ardi lan pira-pira bumi samian halis kabehane kotan mestine. Jadi semua ulama itu sudah sepakat bahwa Mekah dan Madinah adalah tempat yang paling mulia. Kemudian tiga imam yaitu Imam Syafi'i, Imam Hanafi, dan Imam Hambali itu mempunyai kesepakatan bahwa Mekah itu lebih mulia daripada Madinah. Tapi Imam Malik berpendapat sebaliknya. Imam Malik menyatakan bahwa Madinah itu lebih mulia daripada Mekah. Karena di Madinah itu ada jasad Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak ada jasad Nabi Muhammad, tentulah Mekah lebih mulia daripada langit dan bumi. Wa min khawasi ismi Makkah lan iku saking kekhususane arane Mekah iku annahu satemene khawasi ismi Makkah ila kata banalikane dan tulis apa Makkah ala jabinil mar'ufi ing atase bathuke wong kang mimisen bidamir afi kelawan getahe mimis Makkah ing tulisan Makkah wasatul biladi ing tengahe negara wallahu ta'ala Allah raufun iku zat kang welas asih bil ibadi ing dalem kaulane ing kita amung kemandhek adamu apa keteh la karo nutur hu ing menu hasil akhirih wa min khawasil akhirih al Baijuri sapa Imam Baijuri fi hasyatihi ing dalam kitab Imam Baijuri ala syama'ili ing atase pira-pira kang den tulis. Jadi setengah dari keistimewaan Makkah, tulisan Makkahun itu apabila ada seseorang yang mimisen, orang yang mimisen itu tadi, terus di atas alisnya atau di batuknya itu, di alisnya itu ditulisi Makkah dengan darah mimisnya tadi, maka insya Allah dengan izin Allah maka mimisannya itu akan berhenti. Tuh diriwayatkan dari Imam Baijuri. Jadi demikian kurang lebihnya, mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Mungkin
banyak keterangan yang masih kurang. Jadi semoga saja bisa bermanfaat di dunia wal akhirah, dan semoga lantaran ngaji ini kita diberi tambahan ilmu oleh Allah, semakin hari semakin bertambah ilmu yang disertai dengan hidayah, dan semoga guru-guru kita, orang-orang tua kita senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, ihdinas shiratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.